les photos marrées. Qui dit que tu fais que c'est كون ديال الله ركون ولا كون شي هوتا يلا رجع زار دقيقة أتبع بعد انا درا نجارج كي جامع غيخبى واش يا دا خاص هادي في لي بارتي جامع كيخبى يدير لا المهم هذاك في الميزوار ها كنزل في الاول نتاخر في الاول دونك نبغى سيسم لو ار سي دي اس اكيد نرجع لهذا كيستحقوا مي قبل نكماصي نبغى كان يعني غاد نازل الفاميل تاكي مرحومه كيديموا الناس كي في فرنسا نسال عندنا كريم مع الناس نكوني لو ار سي دي سن مشيو فرحه تاعي سام بكير حسين سام تابوني نصاب سام تيوم قراني دونك موثن كوكدود دونك نبغى كان هذا نضرب دقيقه تموسني افرار واحد وكذا كيموت ندير عليه يعطيكم الصحة. دونك اسرمان ون واسرمان نرزتي كنت نيغون نرزكي غولون يعني سونز اتر هيبوكريت نو ساد اكنا نبريزونتي لا ليست كي دو ار سي دي ات فوتين فلاس ساكي نكوني تاكي ايتيكرينا نو ساد نرزكي غولون كنا نكون نقنع اي غار باسكو سيت اون ليست de gens compétents, de gens déterminés à faire changer les choses. Le Satardaki d'Arina Horwan, Asakir, Akin, Adam Dninin, Arashakir, Qsdan, pour un changement, et Driwantakina, Ahtar, Atas, Lahwaïti, Krosa. Mais le Mahana, comme ça, on dit que je me vite du sujet, qui n'est vrai, à te répondre, et vous dites, il y a un Sikaran, Asakir, il a Kabylie, qui fait les partis politiques. دي لا كابيلي مود قموارا عوضايا كيني في غاسلينير لي بارتي بوليتيك اكزيست بel et bien وكذا كي يتفن ce genre de discours ce sont des gens qui sont missionnés ce sont des gens qui ont une mission bien orchestrée par le pouvoir فغا لكن الساكين هذا زرن les partis politiques entre autres le RCD أكيد هذا الغن لا كابيلين كوني هذا سنيني لا كابيلو سنتسارا لا كابيلي اللي ربا لا كابيلي سي ان سامبول لا كابيلي سي ليسبوار وثن القمارة لا كابيلي خاطر ما نغام لا كابيلي تر من الجيري افون نكوني وسن تسامي ديرا نشتكي هنا لنا الغرس نسد السكين نسد السكين أكيد هذا ولد نفكر أكيد هذا نلونسي اوسي ان اوتر ميساج أقرأ presque la deuxième semaine de la campagne électorale. أقرأ des semaines, presque 10 semaines. Les esprits commencent à surchauffer. نكوني نظمة يا ربي نظمة يا ربي في فرانينا كي غادا دي تلويث. On appelle au calme, on appelle à la sagesse. أيغا أخاطر السنة كانوا 24 وهنايا دينا الاميريين هذه خدام برك فلاس ويظنين ويضاد يوار سخام ويضاد يوار هاد سخ ديميس وراي غارد كورنت شحانين
ولا يغرد يقولوا منه. Donc quoi qu'il aussi c'est un message. Nous avons fait un constat. La critique filha, la critique objective. Aïra, adlini غيني خصوصا. C'est permis dans la campagne électorale. C'est permis de dire les manquements. À dîner, par exemple, Kazbou Ardan Khosr Waman, oui, effectivement, Khosr Waman. Or, Kalwawa, ou Kilkhan, ou Nini, qui fait le hif, Baba, la Fatbou Ardan, non. Gaf el Hajj Nazal, ou c'est un araman. Ou c'est un araman, le réseau. Gaf le Chama, c'est la même chose. لكن Kazbou Ardan, لن وجد تخلص نامان, لن وجد تخلص سارة. لن وجد ثاني كنترول, لن وجد سيارة. إلا هو نظام. La facture ADE. D'un autre côté, l'affichage de la mairie, rationnement pas mal. Donc, on se regarde, il y a un Amanaki. Amanaki, c'est le chaos général, c'est le désordre. Donc, il y a l'ordre des Chouaraki. Zmargad, il y a aussi l'habitat rural. C'est vrai, il a chita al-Mahyab. Le Kunira Woufan, l'habitat rural, va être exécuté par ordre chronologique à quel demi-soir les dossiers. Aussi, c'est une commune très très pauvre. C'est comme richesse. C'est des permis de construire des caténaires, des louvaya, des boucarouages, des bzara. Donc, à long terme, à moyen terme, c'est la destruction. C'est le massacre de l'olivier. Et qu'il sait comme richesse. Donc on doit arrêter ce massacre. Mais nous aussi à l'environnement. C'est très important. C'est très très important. C'est une décharge à ciel ouvert. À ta fois l'assainissement des Mestiniri, où nous sommes les targa. À ta fois des monticules. Donc on doit mettre terme à ça. On doit associer large dans la gestion de la commune. D'une manière générale. Il n'y a aucune structure pouvant abriter les jeunes Akina. Aucune structure qui peut générer un travail, un emploi les jeunes Akina, roulage. C'est pour ça qu'on a aussi un problème de sécurité. C'est très important. C'est très grave. أديالي يونس بشراسة ديروح سير مات قاعد يسوان كودا كذا لارا بغون بغار دنا اللي حريكي والله هاري تصور شطح الحال هي ثمثل من الريا راه زرمان نا صفاسنا النار ولا شو ناثنير دونك كذا شاون ديني غفوس الكفوس إلا خاغي وانت كينا إلا خاسلفن كيلوي غاسلفن طروا إسيني تفيدا فوطي بلا لا تسافر لا بارول إما أحمد رشيد تيد ليست أثنى الورو فازورا مسخر في اللون سنفرح هذا مقرن يكون يدنو ولا ما كاتلا ميدنا ثمود ما نغد تسمد أتروح ميدنا ثمود ما نغد أفوذ يقرزن الحوايج يصفرحن نكوني la démarche du RCD, c'est pour la réhabilitation du politique sur le plan نتغيوانتنا. يتغيوانتنا مثلا السكين les jeunes, il y a un désintéressement total. Les jeunes sont désorientés. Les jeunes sont désœuvrés. Malheureusement, la volonté politique, le cadre associatif est vraiment brisé. Les volontés sont ruinées. Nous connaissons la démarche du RCD, Madame Diezna, justement, pour redonner espoir et les jeunes. Sur le plan jeunesse, il n'y a rien. اش قرر نخدم وخدمنا لا خدم لا ميزون جون لا ميزون جون لا لي جون ولاش خدمتي وشانن
سنة تزرع ما قال الله ميزون جانا قالت لا خدمنا فوي جانا هذا كي داير انصار اون روين نكيني ولا لا تواتورينس تنقريبا دغلي نكيني ولا لا تواتورينس جي كونستاتي نكيني اش قارن نخدم يبردان يبردان وي تواخذ من يبردان مي ils sont pas entretenus تخدم هذا الحاجة طون دو مليون طون دو مليار سي ني با entretenu اسكو سامين تروح سي فري خدمنا شري الحوايج مي انيغا ولاش افريدو زغار كيجي لا كولون فيرتيبرال نتبو غردان داكيو سيسياكي غير مدفوغنيو 7 كيلومتر 10 سنين كي نهضر بالفلاس انكاينا اي بورتون سي لا كولون فيرتيبرال نتبو غردان هذه ما يتوخذوا بريو زغار. Il y aura des commerces, il y aura une activité commerciale, il y aura des promotions immobilières, pourquoi pas. Ça veut dire pour un développement durable. Nous connaissons la démarche qui est sous qui a la confiance nada, ça sera parmi les premiers points à réaliser. Là, je vous le promets. À ce qui se déroule, يدول الحاجة تنزوروه لا مريض أسرة تسنافر لا ريابيليتاسيون تجمعات لارج يدمر زيكني تجمعات لارج نافو غردان دينا بتصرام 500 mois دير on peut dire le fiafaki الشاكي ذا شوت تجمعات لارج تروح تموت مكان اللي سوا ديزون association de quoi? Association à caractère social, association à caractère religieux. Nous connaissons, on a des exemples, c'est un exemple. C'est maintenant les associations qui le fouillent, c'est des associations de pharaons. C'est des associations de pharaons parce que la présidence sainte revient à des pions, ceux qui divisent, ou qui des farqas, ou qui sont des gens qui sont amateurs, artisans de plans machiavéliques. أدنوا لو تحكوا يوث الحجة إننا اللي تسير malheureusement le tête de liste RCD إننا نخدم سافرين سخام tête de liste RCD إننا نخدم سافرين سخام dans un meeting malheureusement d'entendre هتسجل يمسلينا كيو أنسي تكال وين ناس يقارن نخدم سافرين سخام أقليا كي ذس ديال كل شيء فرح personnellement. Alors, c'est que je m'assiste là. Il y a même si c'est son devoir de rendre service à la population. Parce que c'est un droit. Alors, c'est qui c'est un exemple qui est le développement très lointain. Aucun projet structurant n'a été réalisé pendant la décennie noire. Aucun projet structurant, aucun projet de développement n'a été réalisé pendant ce quinquennat. Alors, parce qu'il y a une volonté de destruction. À ce qui m'a dit, personne ne pense aux jeunes, personne ne pense aux Imraran. Personne ne pense, en fait, imaginez-vous, à ce qu'il y a qu'un centre de soins. Rien que pour il y a 3 km à pied. Pourquoi ne pas créer un centre de soins, bien sûr, qui sera doté de moyens nécessaires, au moins pour les premiers soins. وكاين يوث الحاجة تدردو فلا ولا تدردو فلا اون ديري مازال ندير ديالنا انسيت هذا سوا et pourtant la solution là et qui ne demande pas beaucoup de moyens c'est la désenclavée par الحوالي c'est facile c'est réalisable et c'est juste انوال رورنا هذاك كخربيسا rien n'a été fait أرثولا خدمنا أرجع حشكم يكسون واحد يوم وانا نفهمه اون ديري لا سون تراك خدمن اون ديري لا سون تراك
parce que les marchés sont mal attribués. Ça veut dire les entreprises qui en fait, est-ce que c'est le manque de sérieux, le manque de professionnalisme qui gêne les travaux qui sont et pour donner un travail bâclé. Et nous connaissons rien n'a été fait. Il n'y a pas eu d'ouverture de piste. Mais on met 15 jours, dans la campagne électorale. D'ailleurs, heureusement que nos jeunes FACAN, ils voulaient exploiter les ouvertures qui ont, comme quoi nous connaissons la piscine. Mais c'est la piscine. Et il y a les derniers temps, c'est la volonté citoyenne. C'est la volonté citoyenne de rachat par leur propre volonté. On a non, il y a le Hadja. Nous pouvons dire que c'est un sacré vaisseau. C'est-à-dire, aller à Ronoux, ça veut dire situation désastreuse. Où c'est le Carara, à la veille de 2018 et qu'il est là. Et pourtant, maintenant, le discours qui est parlé, tout va bien, Rachina Tchan, Rachina Zan, Rachina bien, ou le Khoswara, et tout. Le voilà dans le Carara. Là, tu vois le métier de la mais Mazal, c'est un chantier. La commune, c'est un chantier. C'est un chantier. Déjà, les priorités de base n'ont pas été faites. Néraoud, la cassure, le rachino, le Mseroui, nous connaissons, c'est des spectateurs. Le rachino, c'est qui? C'est beaucoup de boyarasses, et tout ça, c'est une volonté de nuisance. Ils excellent, en tous les cas, dans ce chapitre, ils excellent à merveille. Nous connaissons le RCD, nous connaissons la migration politique. C'est des gens, c'est des militants du RCD, c'est de n'importe qui. Nous connaissons le RCD, ce n'est pas un bureau de main-d'œuvre. Ou de nous dire, je demande des raretés. Ou de nous dire, le RCD, ce n'est pas un enseigne. Ou de nous dire, je demande des projets. Nous connaissons une démarche politique, c'est un projet politique. On va réaliser rien que pour faciliter le quotidien de nos concitoyens. Ça veut dire on va essayer par tous les moyens, on va user de nos efforts, rien que pour faciliter les simples citoyens. Les simples citoyens, les mots les problèmes alors, je vous demande d'être au rendez-vous et de voter RCD. La patience est encore bien patiente. La parole, monsieur Lédi, Bouloud, au moins on dirait un excellent. La première fois, ça a calmé quand il y a la statistique de nous connaissons par contre d'avoir fait le dire soit soit l'essentiel de mettre il y a voilà qui صحيح تصور بس حلي رشيد يصير ولا نتصور دير الزول في الاول مثلا كانت دومودي كيف تجمعت في خاطرنا ومن نوري العنان كي ثوليتي وكلا تهضر شويه في الكوتي كي لا سونتي يعني هكا حسابك الجزائر لا سونتي تتوى انا بعد ذاكي تدير ذاكينا ثلاثه كل فالي لا بيطاير مثلا امسا دو زونيتي دو سوان شوف انت الكل شي حاجه هيك ما كمان الثقه غازكا سير غايك اللي رسيدي نسى موليا شويه شاس ندلار وذ من صد احقاني انا بغا دي زيكيبمون اديكوا
اما البرودوي اما الماتيريال نيسيسير نساء اصلا جاري فاسنا لا ماجوريتي